Яруунын аймагай үзэсхэлэн һайхан Үльдэргэ нютагта майн 23-да «Адуушанай һайндэр 2026» гэһэн соёлой ба тамирай найр эмхидхэгдэхээр түсэблэгдэнхэй. Түс хэмжээ ябуулга 2017 онһоо 2019 он болотор уласай ажаһуугшадые баясуулжа байһанаа хорон хамшагһаа боложо хойшолуулагдаад, байгша ондо засагай газарай үүсхэлээр энэ һалбари дахяад дэмжэгдэхэ болобо. Энэ Адуушанай найр нааданда манай хүдөө ажахын яаман хабаадалсана, спортын яаман, федерация конного спорта, Яруунын администраци хабаадалсана. Тиигээд та бүгэдэниие 23-да Яруунын аймаг руу уринабди, ерээрэгты, найр нааданда хабаадалсагты. Энэ найр ехэ үзэмжэ ехэтэй найр. Тэндэ мори урилдаан, мори буугуулидажа барилга, эмээлэлгэ, гүйдэл дундаа һур харбалга, унагадые хайшалалга гэхэ мэтэ тулалдаанууд үнгэрхэ. Энэ удаа айлшадые баһал соёлой һонирхолтой программа, зохёохы бүлгэмүүдэй үнгэтэ тоглолто хүлеэнэ. Үльдэргэдэ Адуушанай һайндэр бултанда мартагдашагүй сэдьхэлэй байдал бэлэглэхэһээ гадна, хизаар можын соёлой онсо баялиг сахин хамгаалха шухала алхам болохо. Даша Шархунаев, Намсалма Борбонова, Нима Раднаев, Буряад ТВ.